nawo kuphatikizapo anthu omwe ali ndi ulumali komanso anthu omwe ndi achialubino. Iwo ananenetsa kuti ndikofunika kwambiri kuti ufulu wa anthu udzilemekezedwa kuti adzitenga nawo gawo pa ntchito zosiyanasiyana ndi kuti adzitha kutukuka pa ntchito zachuma. Bungwe limeneli la Dr. Jenasa Foundation choyambirira likufuna kuti liwonetsetse kunena kuti anthu ovutikitsitsa amene alovutikitsitsa osati chifukwa choti ndi alesi koma pali zina zokhoma m'moyo mwawo ngati ukalamba, ulumali ndi albinism. Ndiye anthu amene wawa kuti apatsidwe danga monga tikudziwa kuti tili ndi maufulu ambirimbiri achibadwidwe. Maufulu awiri ena ufulu ukupezeka mu ndime 29 ndi ndime 30 ya constitution yathu imene manena kuti aliyense ali ndi ufulu omagwira ntchito zobweretsa chuma m'moyo mwake. Komanso kachiwiri aliyense m'Malawi muno ali ndi ufulu wa chitukuko. Ndiye ufulu wa chitukuko sikuti tingwapatsa anthu kaya ufa lero chovala mawa, koma chimene tikufuna kunena kuti akhale ndi kuthekera kunena kuti pa iwo okha adzakwaniritsa zosowa zawo pokhala iwowo akuthamangathamanga ndi kuchita zinthu zoti zatukule. Bungwe lothandiza anthu la Dr. Jenasa Foundation lapereka ufa wachimanga, njinga zakapalasa, zovala komanso mafuta kwa anthu omwe ali ndi khungu la chialubino kuti azidzola. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zachilengedwe a Patricia Whiskes yapempha anthu akufuna kwabwino kuti adzithandiza anthu ovutikitsitsa omwe amakhala m'matauni. Iwo apereka pempholi pomwe bungwe la Beautify Malawi Beam Trust limapereka thandizo kwa anthu ovutika pa bwalo la zamasewero la Nyasa ku area 49 mu mzinda wa Lilongwe. Mwayinto modzi walemba ripoti ili. Nduna ya zachilengedwe yomwenso ndi phungu wa dera la Lilongwe City na Nkhaka Patricia Whiskes wayamikira bungwe la Beam Trust kamba kofikira anthu ovutika omwe amakhala m'madera m'matauni omwe nthawi zambiri amayiwalidwa polandira thandizo. Ndinothokoza kwambiri kwa First Lady wa dziko lino Professor Gertrude Muntalika komanso bungwe limene lila Beam chifukwa choganizira kuti akhoza kubwera kuno ku Nankhaka kuzatithandiza ndi vuto limene lila chakudya. Nankhaka ndi limodzi mwa madera amene avutika kwambiri ndi njala chaka chino. Inde muno ndi mtauni koma mtauni muno tili ndi magulu anthu osiyanasiyana, ena okuti odikirira nyumba za anthu, ena okuti akuvutika ngakhale pokhala pamene. Anthu amenewa ambiri mwa iwo sagwira ntchito, alibe ma business okhazikika, kotero kuti umoyo wa tsiku ndi tsiku makamaka kumbali ya chakudya ukumavutirapo. Ndiye thandizo limeneli labwera mu nthawi yake mokuti mwapaderadera ine ngati MP wadera lino komanso mwalo mwa mafumu onse ndi anthu onse okhala muno mu Lilongwe City na Nkhaka ndifothokoza kwambiri ku bungwe la Beam. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Beautify Malawi Beam Trust Afane Kachale ati bungwe ndi lodzipereka kuthandiza anthu ovutika mdziko muno posatengera dera lomwe amachokera. Atituma ndi mayi a fuko lino Professor Gertrude Muntalika amene chakhala chikwakhudza kuti anthu nthawi inoyo ndi anjala. Ndiwo popeza apatsidwa chakudya ichi anatituma kuti kagawire nkoni anzathu ku Nankhaka kuti nawonso athe kupeza chakudya. N'chifukwa chake mwationa kuti lerolo tafika kunoko. Ndipo a Joyce Ntalika ochokera ku dala la Dubai anayamika bungwe la Beam kamba kathandizoli. Inetu apa ndilosangalala kwambiri polandira thandizo limeneli. Malingana ndi mmene tikukhalira m'makomo muli mavuto akulu kwambiri. Tikadya lero chakudya ndi kuti pali masiku kuti tidye. Koma apapo tikwathokoza amayi athu a Gertrude kuti agwira ntchito yayikulu ndipo mtima umene wasasiye mwakuti apapo ndithu tikadya masiku angapo tili pa mtendere. Anthu 500 ndiomwe alandira thandizoli lomwe ndi ufa, soya pieces ndi mchere. Mwayinto modzi, MBC Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati ntchito zamakono za makina a kompyuta zili ndi kuthekera kuopiritsa patsogolo chuma cha dziko lino ngati atazikhazikitsa m'madera onse omwe amatukula chuma cha dziko lino. Namalomba anena izi ku Lilongwe pomwe kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi anawayendera ku maofesi awo. Smart Chalika ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula pa msonkhanowu Namalomba anapempha boma la Japan kuti lithandizire dziko lino
kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta ponena kuti zili ndi kuthekera kosintha kagwidwe ka ntchito mu nthambi zosiyanasiyana za boma komanso kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Malingana ndi Namalomba, boma la chipani cha Democratic Progressive pansi pa utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndilodzipereka kuonetsetsa kuti nthambi zonse za boma zikugwiritsa ntchito njira zamakono pa kagwidwe kawo ka ntchito, ndipo iwo ati izi zithandizira kuthana ndi ena mwa mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Ndiye tinathokoza kuti mwakhala mukutithandiza, koma timafuna kuti kutsogoloko popeza kuti dziko lidasintha kudabwera njira zamakono, njira zake tinzogwiritsa ntchito makompyuta. Ndiye timati tipemphe kuti mukamatithandiza kapena chituko china chilichonsecho musayiwaleko nkhani ya makompyuta. Zitithandizira kwambiri kuti zina zimene zimachitika katangale mwina amene amachitika pansewu kuchedwetsana kumene kumachitika mwina muzosiyanasiyana, tikakamba za ku immigration anthu makayima pa line kumene kuja opanga malaisesi kumene anthu kumachedwa kumene kuja makhala nthawi asanathandizidwe zimenezi pansewu pamene kuyimitsidwa pamene paja kumapangira za chinyengo anthu kumapereka ndalama zimenezi chamwina mwake zidakasiya chifukwa chachani, chifukwa chakuti tikugwiritsa njira zamakono. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi, Anaito Yasushi, ati boma lawo ndilodzipereka pothandiza dziko lino m'magawo osiyanasiyana maka m'magawo ntchito zamakono popititsa patsogolo chuma cha dziko la Malawi. Zokambira nazi ati zilimbikitsa ubale komanso kupititsa patsogolo ntchito zamakono za makina a kompyuta pofuna kupititsa patsogolo ndi kukweza chuma cha dziko la Malawi. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Boma lati kulimbikitsa mgwirizano wa anthu ochita malonda kudzera pogwiritsa ntchito njira zonyamulira katundu pamadzi ndi njira imodzi yothandiza kuchepetsa mtengo wa mayendedwe komanso kuti katundu wa mdziko muno azipezeka m'misika yakunja. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri ndiyo yomwe yanena izi itayimira nduna ya zamtengatenga pamwambo wotsegulira msonkhanowu. Miriam Kaliza akufotokoza. Anthu okhudzidwa ndi ntchito za mayendedwe pamadzi ochita malonda ndi ena ambiri akukumana ku Lilongwe kuti akambirane mmene angathandizikire pa malonda kugwiritsa ntchito njira za pamadzi. Boma lati mgwirizano mu gawo lakayendetsedwe ka malonda pamadzi ndi wofunikira kuti malonda aziyenda bwino komanso kuti mtengo ochitira malonda utsike. Polankhula pa msonkhanowu, nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri anati dziko la Malawi likuyang'ana njira zochepetsera mtengo wa mayendedwe omwe ndi waukulu kwambiri kuyerekeza ndi katundu amene amalowa mdziko muno. Ndunayi inatinso boma likugwira ntchito yolimbikitsa mayendedwe pa nyanja ya Malawi komanso kukonza malamulo kuti malonda aziyenda bwino pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizanowu. Chofunikira kwambiri ngati dziko tione kuti njira zina zimene tingapange ndi zotani, monga kutsegula nyanja yathu cholinga choti katundu wambiri adzibwera. Chitsanzo ndingakupatseni ndi chakuti sitima imodzi imanyamula matanzi ambiri kwa basi, amene kuti sitima ija itsitsa ifunika matraki ambiri. Matraki amene aja akugwiritsa ntchito mafuta, akugwiritsa ntchito misewu yathu, akupanga zotere, nchifukwa chake zimadulirapo. Ndiye titatsegula nyanja yathu mwina zitithandizirako kunena kuti tichepetse mtengo wa katundu wathu. Ndiye kuti tikapanga katundu wathu pano nkupititsa kunja tikatha kugulitsako mopikisana ndi anzathu, chifukwa choti anzathu chimene amatipitilirira ndi chakuti katundu wawo amakhalapo ochipa chifukwa choti mayendedwe yawo ndi osavuta akatunduyo. Mlembi wamkulu mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa, Akasimu Mpata, anati kulowa kwa Malawi mu bungweli kuthandiza kuti malamulo a dziko lino agwirizane ndi malamulo a pa dziko lonse okhudza kayendetsedwe ka sitima. Ampata ananenanso kuti pafupifupi 90% ya malonda pa dziko lonse amayendetsedwa kudzera pamadzi, koma mayiko ambiri ku Africa sachita nawo malonda awo. Nawo ochita malonda mdziko muno akuti ndondomeko itatsatidwa iwathandiza kuti adzipereka ndalama zochepa polandira kapenanso kutumiza katundu ku mayiko akunja. Arabitha Kapengule ndi mmodzi mwa ochita malonda awa. Mavuto omwe timamana nawo ndi mitengo makamaka ya mene amatipangira charge anthu ena. Ndiwe looking forward kuti awawa atipatsabe mitengo yabwino yobweretsa katundu wathu. Komanso kuti katundu athu azifika yese bwinobwino. Fama peze kuti nthawi zina taitanisa katundu chamwina wina wasowa. So we are looking forward to kufuna awawa ndithu atithandizire kuti zonse fe business.
dziko la Malawi lalowa nawo mu bungwe la Maritime Organization for Eastern, Southern and Northern Africa ngati njira yolimbikitsa mgwirizano wa mayiko mukayendetsedwe ka malonda ndi mayendedwe apamadzi. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula komanso mkulu wakale oyendetsa chuma cha bungweli Jack Kamwachale aonekera ku bwalo la milandu lero potsatira kumangidwa kwawo lachitatu. Mneneri wa polisi mdziko muno Laelo Chintembo wati awiriwa akuwaganizira kuti anagwiritsa ntchito ofesi zawo molakwika komanso anasakaza chuma cha bungweli. Achintembo akuyankhula ndi Jeffrey Chinawa. Ndizoona akuluakulu akale awiri a George Damaseke Kasakula amene anali mkulu wakale wa MBC amachokera mudzi wa Kasakula tiye Kawamba ku Kasungu komanso a Jack Kamwachale azaka 54 amene anali mkulu woyang'anira za chuma ku MBC kufikira chaka cha 2025 iwo amachokera kwa Nyambo kumwe ikulu phambala mboma la Nchewe. Mwamanga apo waganizira milandu yanji akuluakulu amenewa tawatenga owaganizira milandu yakusagwiritsa ntchito bwino office imene amagwira. Anthu awiri amenewa adasokoneza ndalama kuma bank account a bungwe la MBC komanso amatha kulola anthu kulengeza malonda mwaulere mosapereka ndalama. Zitachitika izi anayesetsanso kufufuta marekodi kuti zinthu zawozo zisaoneke. Komanso tinapeza zinthu ziwiri zitatu monga mkulu wakale kutenga banja lake kukagona ku hotelo ina yayikulu mu mzinda wa Lilongwe zimene zinali zoyenera ndondomeko za ntchito yake. Mugonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Mutharika wabwerera kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula aonekera ku bwalo la milandu lero ku Blantyre pa mulandu owaganizira kuti anagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika mwa zina. Ndipo komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 miliyoni kwacha. Takulandiranso mu nkhani zathu. Ntchito yothandiza anthu ikuyembekezeka kupita patsogolo pa polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre potsatira kumangidwa kwa malo odikirira anthu omwe abwera kudzatula madandaulo. Chipatala cha matenda a cancer cha International Blantyre Cancer Center IBCC chagwiritsa ntchito ndalama zoposa 70 miliyoni kwacha pomanga malowa komanso chakonzanso polisi ya Ndilande poipenta. Zambiri mu ripoti ili la Simeon Boyce. Mkulu wa chipatala cha IBCC Michael Mlowa kupereka malo atsopano odikirira anthu odzapereka madandaulo ku polisi ya Ndilande mu mzinda wa Blantyre kwa Commissioner Lavmo Mwabumba. Polankhula atapereka malowa Amlowa ati chipatala chawo chinaganiza zomanga ndi kukonza polisi ya Ndilande ngati njira imodzi yofuna kubwenzera kwa anthu aku Ndilande kudera lomwe iwo amagwirira ku ntchito zawo. Chipatala chachikulu cha International Blantyre Cancer Center chili mu dera lomwe lino la Nyambadwe limene timagwira limodzi ndi Ndilande Police Station. Ndiye chinali cholinga chathu kuti monga ife a International Blantyre Cancer Center IBCC mu ntchito zina ndi zina zimene timathandiza ma communities through my initiative amene timati CSR tinachiona chabwino kuti tithandizenso chipatala tithandizenso police station ya Ndilande imene timagwira nayo ntchito pafupipafupi. Ichi chinakomera a founder athu achipatala Dr. Thompson Penganjira amene tidakhala pansi limodzi ndi officer in charge kuno kuti tingathandizire motani pa zimene zili zoperewera pa Ndilande police station pano kuti titukule police station imeneyi komanso kuthandiza anthu a midzi ozungulira police station imeneyi. Ndipo komishonala wa polisi ku dera la South West Lavmo Mwabumba anati izi zaonetseratu kuti mgwirizano wabwino pakati pa anthu a ntchito za malonda komanso nthambi ya zachitetezo ungathandize kubweretsa zipatso zabwino kwa anthu okhala ku derali. Anthu ambiri amabwera kuti azalandire chithandizo kuno ku polisi
koma akafika podikilira chithandizo choyenerera amasowa malo abwino okhala. Ndipo zimene apanga a International Blantyre Cancer Center ndi chinthu chapamwamba kwambiri, ndi umboni wakuti kuli anthu amene ali nafe kugwira nafe ntchito limodzi popitisa chitetezo pasogolo. Umboni wakuti anthu akafuna kubwera kuzalandira chithandizo polisi kuno azapeza malo ene kuti angakhale akudikira chithandizo. Chipatala cha IBCC chomwe ndi akadaulo olimbana ndi matenda a kansa chinakhazikitsidwa ndi bungwe la Thomson ndi Babla Mpinganjira Foundation. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre ndine Simeon Boys. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cholamula boma cha Democratic Progressive DPP a Simon Mvua Kaunda alimbikitsa anthu a mdera lapakati mboma la Rumphi kuti adzavotere yemwe akuyimira chipaniki pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo Awalita Moya Mkandawire pa chisankho chachibwereza chomwe chidzachitike pa 17 March. Akaunda omwenso ndi phungu wa nyumba ya malamulo mdera lapakati mboma la Nkatabe apereka pempholi pa msonkhano okopa anthu ku Rumphi ponena kuti kusankha Mkandawire kudzathandiza kuti chitukuko chipitilire komanso chikhazikike mderali. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Polankhula pa msonkhano ku Rumphi, Mvua Kaunda ati boma la chipani cha Democratic Progressive DPP lili ndi mbiri yabwino yopereka ntchito za chitukuko mdziko lonse, ndipo chipanichi chikupitiliza kudzipereka kusintha miyoyo ya Malawi. Choncho Kaunda apempha anthu ovota mderali kuti atuluke mwaunyinji pa tsiku la chisankho ndipo adzapereke mwayi kwa yemwe akuyimira chipani cha DPP Awalita Moya Mkandawire kuti akhale phungu wa nyumba ya malamulo wa derali. A profesa akufotokoza kuti aika 5 billion kwacha constituency development fund kwa MP aliyese. Ndi anthu Rumphi Central avote MP wa DPP Awalita Mkandawire ndi chilenga chakuti ntchito zimene a profesa akuzinena za zili mu 5 billion constituency fund mmene muja muli ntchito monga kukonza so town ino ya Rumphi paboma pano, misewu yonse ikhale yatala ya pa town pano, komanso kukonza maskulu clinic ting'ono kuyika mankhwala mzipatala, komanso muli ngongole za amayi ndi anyamata. A profesa akulonjeza nkhani ya chakudya kupyerera mu ulimi wa makono. Ndiye ntchito zonsezi kuti anthu akuno ku Rumphi tipindule nazo, kofunika kuwapasa support a Professor Arthur Peter Mutharika, komanso kuvotera mwana wawo amene ayimika kuno ku Rumphi Central amene ali candidate wa DPP Awalita Mkandawire, komanso tikavotera Awalita tikavotera DPP tikavotera chitukuko. Ndipo yemwe akuyimira chipanichi pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo Awalita Moya Mkandawire ati ndi wokonzeka kuyimira anthu a ku Rumphi Central pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 17 Marichi. George Mkandawire, MBC, Rumphi. Komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Poyankhula pamwambo wosayinirana mgwirizanowu ku Mpira Village ku Chiwembe, mkulu woona za malonda ku kampani ya Finca Madalitso Jonas wati kampani yawo yalowa mu mgwirizanowu pofuna kulimbikitsa chitukuko cha masewero komanso kutukula miyoyo ya anthu kudzera mu ndondomeko zina zomwe zili mu mgwirizanowo. Ndife osangalala pa tsiku la lero kuti tikupanga announce partnership imene iyi ndi Southern Region Football League through the support imene amalandira from Football Association. Ndi chinthu chapamwamba kwambiri, monga mudziwa kuti mpira umabweretsa wina aliyense pamodzi. Kumalawi kuno aliyense mpira amaukonda, andi mpira umapangitsa kuti achinyamata kaya munthu wamkulu abwere pamodzi pamene akukambirana zinthu, kugawirana nzeru zosiyanasiyana. So Finca ngati organization imenenso imagwira ntchito ndi achinyamata komanso wina aliyense m'Malawi inachiona kuti ubale umene utithandizira kuti tikafikire kwa ma customers athu, komanso ena mwina sakudziwa za Finca kuti Finca ndi chani, kuti adziwe kuti ife ngati Finca ndi bungwe limodzi limene timakhulupirira ndithu kuthetsa umphawi mdziko limene komanso kwina kulikonse kumene Finca imapezeka.
ndipo wapampando wa komiti yoyendetsa masewero a mpira kumwera Dailes Kachala wati kubwera kwa kampani ya Finca kuthandiza kukweza masewerowa mchigawochi. Nkhani imene tayilandira bwino ndipo ndikulephera kuti ndingapange express bwanji chimwemwe changa koma ndi chachikulu. 100 million ndi ndalama yambiri yomwe ithandizire ku masewero a mpira komanso mwina muzochitika zambirimbiri zokhuzana moyo wa anthu, especially anthu akumwera, anthu a mpira, kuphatikizako inu amene mmakonda mpira. Ife tikhala link yanu pakati pa Finca ndi anthu amene mwina azifunaso zingongole, especially anthu okonda mpira. Momwe mwanenera ukwati zimangovuta kuti nthawi zina umazatha koma ukwati sumayenera kutha, ndipo ukwati wathu ndi wa mpaka kalekale. Behind the scene tinanena kuti chaka chinocho ndicho kofuna kuti atione kuti tiyendesa bwanji, koma kukubweraku muzaona kuti tikusayinira mgwirizano wa long term. So musadandaule za chaka chimodzi chifukwa kumene koko tinakamba mwina sitikanatha kungofika kuti tipange zaka zitatu 4 asanatione kuti tigwira bwanji, koma tigwira ntchito moti iwonso akhulupirire kuti we are professionals, china chilichonse tichenjesa bwinobwino. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wabwerera kumudzi kuchokera mdziko la South Africa. Mkulu wakale wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC George Kasakula aonekera ku bwalo la milandu lero ku Blantyre pa mulandu owaganizira kuti anagwiritsa ntchito udindo wawo molakwika mwa zina. Ndipo komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Finca yomwe idzithandiza mpikisano wawo waukulu ndi ndalama zokwana 100 million kwacha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kawiri anthufe timaonetsa umbuli mene timachitira zinthu. Tili nchalichi abusa alibiza kulalikira iwe uli pa phone. Tizikhala ndi chikhalidwe cha umunthu. Tsopano izi tasanduka nazo zinyamatu. Bola niso zinyama. Tsiku namwitanira nzima wina ake kumaliro pambali. Ananena wina wake, kodi iwe mamuna amene unakantenga kuti. Azima ndindindi. Chechi china chake. Unabwera mlendo. Koma inuyo mena anavalira munthu uyo. Ifeyo tani yake sitimaziona kuti kodi tikuyankhula bwanji. Koma amene akhala mbali mwathumu chisangalalo cha graduation ukachitengere pamaliro anthu akuona bwa ndizimene tikuthandauza kuti chilichonse chili ndi malo ake. At the heart of Malawi's development story, in line with our 2063 aspirations, is a community voice that engages duty bearers in meaningful conversations that empower and give hope. For over 20 years, MBC's Development Broadcasting Unit, an arm of MBC, has worked with development partners in driving the change we all want to see. With a network of over 100 radio listening clubs across Malawi, our team of experts use social and behavioral change communication to facilitate community-led transformation.